Бу 204 миэстэлээх, үс этээстээх, бу манна бу 204-наахха иккис нүөмэрдээх Теремок детсад көһөн кэлиэхтээх. Бу күннэргэ иһирдьэ мебелэ таҥылла турар. Уонна оттон кыра үлэлэрэ хааллылар. Кулун тутарга бу үлэҕэ киирээригэ бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Проекпыт дизайна бу сылдьар. 245 киэнэ. Бу иһэ барытын курдук буолар. Бу коридордарбыт, бу маннык дизайнаах буолар. Хас группа аайы домофонунан арыллар буолар күлүүлэр. Сымнаҕас оонньуур арааһа кэллэ. Бу оонньуурдар барыта 12 группаннан биһи арааһы тарҕатыахтаахпыт. 13 площадкалаах, үс этээстээх, 204 оҕо сылдьар 12 группалаах уһуйааммыт үлэҕэ киирэрэ бу кэллэ.